Assalamualaikum bro, jumpa lagi bersama saya di Berok Channel. Nah, kali ini kita mancing lagi di spot andalan saya bersama Bung Wanda dan kedua temannya ya. Untuk cuaca hari ini cukup bagus dan airnya masih kita setelah ini. Dan jangan lupa stop racun, stop nyetrum, dan jaga terus perairan atau sungai kita ini supaya lebih ya. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, kita lanjut. Mantap bos. Bos. Oke, double strike. Tap. Lanjut. Strike bos. Iya. Iya. Mantap bos. Strike lagi bos. Oke, lanjut. Strike bro. Udang galah bro. Tap. Strike bro. Mantap bro. Galah bro. Oke, lanjut. Dapat kecil bro, kita rilis bro ya. Oke mas bro, kita pindah spot lagi.
Strike. Bro, bro. Mantap bro. Bro, that's streaming bro. That's streaming bro. Mantap bro. Itu ada Bung Wanda nonton live streaming saya bro. Oke bro, kita lanjut bro. Strike bro. Berok bro. Galah bro. Mantap bro. Bro, patah bro. Galah ya bro. Sip, lanjut. Sip bos, strike. Mantap bro. Mantap. Strike lagi. Ya bro, oke, lanjut. Strike bro. Galah bro. Mantap bro. Oke bro, mantap bro. Sip. Oke, mantap. Strike bro. Galah bro. Allah. Berok cok. Lepas bro. Sorry ya. Kita lanjut lagi. Oke, live streaming bro. Depan bro Uti. Ya. Mantap bro. Live streaming ya. Depan Bung Uti Wanda. Dia strike juga tuh. Ikan baung bro. Dia strike baung bro. Oke bro ya. Tadi berok besar bro, lepas bro. Sayang sekali bro ya. Oke, kita lanjut bro ya. Sip. Berok channel. Yes.
sekian dulu video kita kali ini. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe, dan di-share ke teman-temannya ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye. Oke mas bro, ini hasil kita hari ini kurang lebih 1 kiloan lah. Oke ya, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.